man. Hello, Emeka. Yes, Emeka. No, Emeka, no dey greet me. Which one be good morning? No, no, no try that thing again. Continue. Emeka, beg, I beg. Who be that girl wey you give me last night? Who be that girl? Who be that girl? She talk say her name is Chinelo. Chinelo, yes. He say? Say no be Chinelo you suppose give me. Which one come? Okay, no problem. Who you suppose give me? Na Chiamaka. Na Chiamaka you suppose give me. So why you carry Chinelo give me? Emeka, in fact, my problem now be say I no know. I no know. But why you think say no be Chinelo you suppose give me? Like, wetin happen? You be mumu. Chinelo get infection. Ah, I talk am. I talk am. Emeka, Emeka, as I'm talking to you now, Emeka, I don't know wetin dey scratch me for my propeller. Like, since I wake up, something just dey scratch me for my propeller. Emeka, I don't know wetin dey do me. Ah, sorry o, sorry. She get infection. God. Na your mumu na. So Emeka, why you carry person wey get infection give me? Me wey be your guy, Emeka. You say you were drunk. Na only you drink yesterday. I no follow you drink. Emeka, I no follow you drink. Your own enter your eye. Will you keep quiet? Na nose my own enter. Continue. Anyway, all of us fuck up. Emeka, sorry o, sorry o. Emeka, you don carry person wey get infection give me, Emeka. The thing dey scratch me now. As I, Emeka, this thing wey you dey do, this thing wey you know say you no go. Hello? Hello? Emeka don cut call. Emeka don. Wetin I do this boy? Emeka. Sorry o, sorry o. Hey.